Se je biharano hai darey agong, se biharo nangan olode Santi Niketan Buddho Bihar Baksora. Edokko gurinei nang de oi. Te ei biharan sthapito oyede olode bej gurinei hodok. Jemon manuchune iyot tara ligi toyon, iyot porak porak gurinei tara ligi toyon. Te iyot lega agede olode 1987-ot sedokke gurinei ei hiyongan sthapito oye. Te 1987-ot sthapito onar por por sittun durinei iye ei hiyongan dhormo majara ghor hijebe gurinei porisito oi. Te iyeno ojana age hi, tara ei hiyongano under-e hudukkun manuj agon, huduk hoi family agon, iyen honodin mane hobor pa no oi. Te sade dekte ei iyeni olode uguredi tonnoi tara sileyon. Ibe do ene concrete te cement-oi pakka gocchon, te floor boyo pakka gocchon. Edikke edikke gurinei iyen olode. Iyen olode ei hiyongano bidiredi. Bej gurinei. Puro jara yo hora hora iye. Ei hiyonganot bej gurinei mui ektal gurinei amok ulungi olode iguno hiyongo majara hudo sinnobo olode iyot rip rippe gurinei lega thoyonne iyot. Ei jinissan togade, togade, togade sibe sibe hona sarattun nigilinei te pa oyede ei hiyongo sonno. Te ei hiyongo sonno yo ek prokare mane approximate gurinei dhora oyede. Hodo ittun bejo oi pare, homoi oi pare ei detto. Ei Baksora Santiniketan Buddho Viharan rokkonabekkon guriye manuchun olode ei edokke gurinei jinghani hadadon. Hiyong thagi iyot pulle agege aro. Bobile gorot jattame. Are, tomar tumi mare iyot ekka putton ni bante. Eh, udi o. Udi bonga. Tale thago ayo, aro dega obong.